Blantos, mae gen i rybudd i chi. Gei esbonio pam? Mae gen i stori. Nid rhyw hanas llon i ennyn gwên, ond chwedl drist, tragedy. Rei misoedd yn ôl, roedd gen i het. Nid hon sy'n fama yn fy llaw i, ond un lân, goch, crwm yn ei siâp, efo pompom mawr i'w choroni. Roedd hi'n rhyfeddod, yr het hon. Rhyw feistr go iawn wedi gwneud ti. Di gweu drwy'r nos dan leuad llawn. Ma' wbath hudolus amdani. Oedd hi'n ffitio fel manag ar fy mhen, a'n nghyrls i gyd oddi tani. Yn y gaea, fy ngwarchod rhag mod i'n oer, ac yn yr ha' rhag mod i'n berwi. Cydymaith i mi oedd yr het, cyd-deithiwr anturiwr o fri, ar fy nghorun bedwar ban byd, o Ddinbach, holl ffordd i Lanelli. Felly meddyliwch blantos, am y tristwch ddath fel llifogydd i'm llenwi, pan adewis i'r het yn ista ar fwrdd mewn caffi yn Llanddewi Brefi. Doedd ddim amser troi nôl, roedd raid i mi fynd. I ddal bws express i Bwllheli. Mi deuais i'r siwrna yn beio fy hun ac yn crio drwy bacad o hancesi. O'n i'n, o'n i'n drist iawn. Felly, blantos, a'r gynulleidfa i gyd 'lly. Felly, blantos, dyma fy rhybudd i chi. Mae gynna i het newydd yn fy llaw i. Mae hon werth y byd ac yn ffitio yn glud Fel manag ar fy mhen. Dwi'n cadw llygad barcud ar hon. Dydw i ddim am ei cholli. So os di'n diflannu, pwy fydd yn cael y bai? Gynulleidfa. Chi.